Swagat ase viewers, apni khan sai ase Hornbill TV. NSCN-IM pra 47th Raising Day mana homoi Chairman Q Tuku pra koise ki itu laga din te tu organization khulia laga din ekla nohoi, hoile bi ekta renewal homoi ekta ase koi kena janaise. Itu la bhal din te NSCN pra aro ekbar tai khan pra purpose aro commitment tu strengthen kuria ase. Aro itu organization kile khulishe aro nation nimite ki kam kuribole karne commitment loishe, itu karne thik khara kuri ase koi kena Tuku pra koishe. Organization pra nijor laga foundation ethos tu pahuri kena poisa nimite kam bishi kuri jai thaki ase, kuntu pra organization la naam bia kuri ase, aro itu logo ki kam karne organization tu khulishe, itu najania hoi jai ase koishe. NSCN te members bishi hoi kena jai ase, hoile bi itu pra vitality tu guarantee na de, member bishi hoile bi party nimite dedication, devotion aro discipline nathakile kam nai koi kena chairman pra janaishe. NSCN member khan pra nijor ke salary kha manu khan logo compare na kuribole lage. Tai khan pra group join kuria homoi shapat lua tu yad kuri kena kam kuribole lage koi kena bi janaishe. Nijor laga comfort zone chari kena organization aro Naga nation nimite kam kuribole karne bhabna thakibo lage. Itu ekla nohoi kena Tuku pra koishe ki NSCN pra nijor la principles tu aro ekbar examine kuribo, kuntu yad ekla nohoi kena planning aro reflection hobo, etia aro aha din nimite. Eneka aro ki hoi kena jai thakile bi NSCN pra hodai Naga nation nimite discipline, sincerity, dedication pra kam kuribo aro commitment dia aro Nagalim for Christ la naam te hodai khara kuribo koi kena koishe. All Assam Nagaland Welfare Society laga triennial conference jai thakia second din te Mon District la Konyak Union President pra bi attend kurishe. Hornbill TV pra KU President logo kotha kuria homoi koishe ki Naga manu kote thakile bi nijor laga tradition aro culture preserve kuri kena rakhibole lage. Conference tu January 30 pra shuru kurishe aro 1st February tak thakibole ase. Tate 10ta Naga indigenous manu kun Assam te thake, tai khan pra mili kena organize kuria society ase. Ahibi, itu laga details sabo. চমুকৈ আপোনালোকক অৱগত কৰাবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। আজিৰ এই অধিৱেশনত উপস্থিত বিশেষ অতিথিবৃন্দ। Etu age te ama khan logote aha nam te ama Konyak Union, the apex body of Mon District. Mon District mane ama khan manu khan backward district koi, hoileo ama khan to Nagaland te one of the biggest population thaka ase. Etu karne ama khan nam te etu ama All Assam Naga Welfare Society office te rakhibo karne ama khan ekta kiba dibo, etu karne president ahi kene etu ekbar receive kuri dile bhal ase. All Assam Naga Welfare Society laga kuntu program Tinsukia district te organize kuri kene aji second day jai ase. Tate moikhan laga respected Mon district pora KU laga president etia ahi kene ponchise. To sir pora bi moi tai laga itu program te aha piche te tai laga opinion ekbar janibole try kuru. To sir, all the way from Mon town, apuni iman dur te ahi kene aji hoitu organizer khan ke encourage kuri dia logote apuni besi bhag kotha bi share korise. Sir, moikhan Naga manu, not only Nagaland ke nohoi kene Assam hobi, all over North East te thaki ase. Bisi forefather din pora decades decades par kuri kene aha Naga manu khan aji nijor kunba jaga te identity nohole bi North India phale jaise koile racist aru bisi bhag moikhan problem face kore. Aru ketiaba to ami khan bi Indian ase niki eneka proof dibole laga situation ahi jai. To aji laga time te apuni ahi kene eneka program te apuni keneka kobole bisaribo? Thank you, Hornbill TV. Aji eneka time somoi dia karne Isor ke bi thanks dibo. Aji ama khan bhal para time lobole dakha to rasta bi najane, ama khan olop deri ahi jaise, ama khan bi bishi mon bikhai. Itu program tu bhal ase koina ama khan tai khan ahibi koa din prai ahibo koina ama khan bi eneka koise. Hoile bi schedule eman tight hoile bi ama khan pongjibo parise, bishi khushi paise. Etia koa nisina ama Naga manu tu hoi, Indian bitor te thaka tu le ama khan peacefully bi thaki ase, hoile ama khan eku eku dikhi kene bi thaki ase. Especially Myanmar phale eman bishi ase. India side te thaka para tu Myanmar te bishi ase. Hoile bi ama khan etia nijo bhai kokai khan eneka bhag kuri thaka tu ama khan bi bia lage. Kintu aji yate Assam te, all Assam nohoi kene all India te bi thakibo hobola Naga manu khan. To eneka kuri tu eneka aru alag jaga te bi organize kurile bhal ase. Aji Assam te thaka eneka organize kura tu ama khan bishi khushi paise. Aru mainland India khan ke bi etu dikhai dibo lage. Naga manu tu ase, North East manu tu ase. Aru tai khan tu unity ase. Aru tai khan tu eku bia na kam nokura khan ase. Hosa kotha koa khan ase. Koine etu janile bhal ase. Aru aji yate nohoi kena aru ama Assam te thaka aji eneka All Assam Naga Welfare Society koa tu aji tai khan koise first general conference koi ase. Eneka aru aha din te bi, aha sal te bi eneka continue kuri jaise koile tu ama khan laga unity aru ama khan laga peaceful coexistence eneka ama khan etu jai jabo koine moi etu asha kuri ase aru etu appeal kuri ase. Thank you, sir. Aru sir pura koa nisna already kuntu jaga te etia moikhan pahunchi kena ase. Aji laga current situation Naga manu laga all over India te thakile bi, out of country thakile bi, ki laga stage te jai ase, etu sob manu jani kene ase. To etia etu time to united hua laga time ase. United hoise koile moikhan globally nijor Naga manu laga heritage, culture, tradition tu establish kuribo paribo koi kene sob manu hope kuri ase. National Beekeeping and Honey Mission, NBHM bi koi, itu under Tuensang district la Washu Bosti de oil seed based cropping system logo beekeeping training thakishe January 24 pra 30 tak. Itu laga program de oil seed crops de honey bee du kinaga pollinate kuri itu laga jankari aro practices tu dishe. Tade Sub Divisional Agricultural Officer Mongu Cholen pra bi participate kuri gina farming de oil seed crop ke support kuri gina honey bee kinaga rakhibole aro tai laga importance kinaga ase itu bi janai dishe. Training program de farmers kun khan pra beekeeping du poila pra kuri gina ahishe aro itu laga ki labh ase itu laga kissa khan du share kurishe. Itu ekla nohoi gina program du National Bee Board, NBB, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India pra fund kuri gina National Beekeeping and Honey Mission, NBHM la under de SAS Nagaland University de implement kurishe. NSCN YA Yong Ang President pra tai khan laga 46 Raising Day aji mana kuishe. Indian sarkar pra ki ki kuri thakile bi tai laga faction to nijor mati aro manu ke bachabole khara kuri thakibo aro kitia deceptive policies aro dhamki dia pra niche nakuribo kuishe. Yong Aung koishe Naga unity thaka tu enemies khan laga sobse bhoi ase, itu nimite Naga manu sob mili kena thakibole lage koishe. President pra aro koishe ki Naga freedom aro justice to Delhi pra ahibole nohoi, itu koi kena sob manu jani ase, itu nimite freedom pabole to larai kuri kena hard struggle pra he pabo lage. Yong Aung aro bi koishe ki Indian security forces khan pra tai khan laga cruel policies chulai kena tai khan hideous objectives achieve kuribole koshish kuri ase. Tai security forces khan ke accuse kuri kena koishe ki tai khan laga military fight dikhabole aerial terrorism kuri ase, Naga population khotom kuribole aro illegal border fencing kuri ase. Itu khan sob to Naga manu ke disregard kuria laga ase aro international law violate kuri ase koishe. Yong Aung pra tai laga faction Naga movement karne ki objective pra shuru kurishe aro commitment dia nishna group do kinaka Naga manu karne kam kuri ahishe, itu khan highlight kurishe. Group laga Raising Day program do council headquarter manishe. Program de tai khan Naga patriots kun khan pra nijor laga jivan nation bhal kuribole aro aha din laga azadi nimite dishe, tai khan sob te yaad kurishe aro respect dishe. National worker kun khan nijor la rightful kam kuria de dushman la prison de thaki ase, nohoile bi jokhom pai kena ase, tai khan sob ke bi aji laga din de yaad kurishe. President pra dunia sob te kun khan pra tai khan ke aji tak support kuri kena ahishe, tai khan sob ke special gratitude dishe, aro aha laga din de bi enaka bhal relation tu loi kena jabole janaishe. Etia chutu ekta break lobo, sai thakibo. कभी खेलों के मानचित्र पर उत्तर प्रदेश सिर्फ संभावनाओं का नाम था, पर 2017 के बाद संभावनाएं संरचना बनी। जनपदों में स्टेडियम, ब्लॉकों में मिनी स्टेडियम और गांवों में मैदान। खेल अब शहरों तक सीमित नहीं रहे। लखनऊ से मेरठ, वाराणसी से अयोध्या, ग्रेटर नोएडा से गोरखपुर, मैदानों पर सिर्फ खिलाड़ी नहीं, अंतर्राष्ट्रीय इवेंट्स उतरे। खेलो India, university games, मोटो GP, Davis cup, badminton से लेकर खो खो तक, उत्तर प्रदेश अब मेजबान भी है और दावेदार भी। प्रतिभाओं को मिला मंच, प्रशिक्षण और सम्मान। आज उत्तर प्रदेश खेलों में सिर्फ भाग नहीं लेता, दिशा तय करता है। यह है बदलाव की कहानी, मेहनत की पहचान और भविष्य की स्वर्णिम उड़ान। ये है आत्मविश्वास, लगन और विजय का गूंजता संदेश। ये है नया उत्तर प्रदेश। Gauri bhal pra kinika dangor hoi janibole mon ase? Gauri karne Spunky koi kena dana introduce kuri ase. Kuntu bhal pra sai kena gauri ke nutrition di kena dangor banabole nimite ola laga ase. Etu toh Messrs DD Poultry, Khatkhati, Karbi Anglong, Assam, kuntu check gate osor te ase, tate pai jabo. Break piche swagat ase. Alak khobor sabo kote January 31st te White Owl Festival khan NR Foundation logote collaborate kuri kena marathon ekta organize kurishe, kote tai khan disabled manu karne pulaishe. Program te kotha kuria homoi organizers khan pra marathon laga main motive tu inclusivity ase kuishe. Marathon te male category pra Natu Wangnao aro female category pra Chuchoi jitishe. Ahibi details sabo. One, two. Ready? On your mark. One, two, three. I'm really happy to be here with all of you today, and I'll try to keep it very short. I tend to ramble too much sometimes, but I'll keep it short. First, let me begin by congratulating each and every runner who participated in this run this morning. Whether you finished first, last, or somewhere in between, or, you know, you simply showed up to give support, today you are here for something that is much greater, much greater than, you know, speed or endurance. You ran for dignity, inclusion, and solidarity, and that makes every step that you took deeply meaningful. I thank Mrs. Vigatuno Rio and her team at the White Owl for imagining this run, not merely as a sporting event, but as a statement of values, a statement that says that inclusion does not belong only in policy documents or speeches, but it is in action that we take. It is in public spaces, on our streets, and in our everyday life, and in our shared civic life. This run is about persons with disabilities, about disabled people. But more importantly, I do believe that it is about the kind of world that we want to live in, the kind of society that we want to build. Disability is not rare. Actually, it is very, very common because it is a part of the human experience. But sadly, as many people have already mentioned, disabled people continue to be excluded in all spheres of life. And what I want to make clear this morning, I want to state clearly that disability is not the problem. Disability, it has got its own challenges, but it is not the problem. It is the barriers that are there in our everyday life. It is the barriers that are there in the environment. This is the problem. Disability is not the problem. The barriers that are there in our buildings, in our public spaces, in, you know, the attitudes of people. I think that is the most damaging, that the mindsets that people have about disability, the attitudes that people have about disability. These are the barriers that people with disabilities face, not the disability or the impairment that someone has. I became disabled only in the later part of my life. I was a non-disabled person for the better part of my life, actually. So I met with Zunheboto Deputy Commissioner IAS Dharam Raj pra chair kuri di kena Sampoornata Abhiyan 2.0 de consultative meeting thakishe Friday din de. Akuhaito Aspirational Block de Sampoornata Abhiyan 2.0 implement kuribole karne meeting tu thakishe. Enaka hoi kena 6 moina pra 6 sal tak bacha khan karne health aro nutrition dibole, Anganwadi center sob te bhal pani khabole aro schools khan ke toilet thik thak banai kena rakhibole laga issue khan opor kotha kurishe. Meeting de janwar khan opor de bi chinta uthai kena vaccination tu important ase koi kena janaishe. Itu ekla nohoi kena Zunheboto DC office de Sampoornata Abhiyan 2.0 tu February 2nd de official launch kuribole ase koi kena Deputy Commissioner pra janai dishe. Chumukedima District karne ekta nutun development de aji tai khan laga nutun RO plant inaugurate kurishe. Chumukedima Town Council laga chairperson Lhusito Kro pra ahibi itu laga details sabo. Carbon filter te jabo. Carbon filter para store hobo. After this, we go to the dual media filter. Alag alag etu community para ama khan CTC para invite kurishe. Ama khan invite kura nishina apni khan ahi dishe, bishi khushi ase. Apni khan laga support aro prayer blessing ama khan lagia nishina apni khan ahi dishe. Etu para apni khan sob loga CTC nam para warmly welcome kuri ase aro Happy New Year aro good morning janai di ase. Eternal God, the giver of our lives, the provider of our needs, from whom all blessings flow. Almighty God. The proposal for construction of the RO plant with the housing unit was sent to the Municipal Affairs Department on 3rd June 2023. The proposal was accepted and the construction was done under the second installment of 15th Finance Commission type grant for the year 2020-21. The total project amount cost 28 lakhs, wherein the housing unit cost 10 lakhs. Machineries came up to 15 lakhs, inclusive of transportation and installation. Branding, license, permits, packaging materials, total up to an amount of 3 lakhs, overall coming up to the total amount 28 lakhs. All the machineries that we have installed were equipped through M/S Ultralight Agency, of which the proprietor is Mr. Tejasevi Putsure. We are really grateful to him for his services. The RO plant, the capacity of the RO plant is 2,000 liters per hour, wherein we have a list of machineries that has been installed, which will be seen later on. I'll just name a few. First, we have the raw water pump, followed by a carbon filter, which will then lead to the dual media filter, and then it'll go through a high pressure pump, after which the reverse osmosis system will do its work, and finally it'll go through a UV cartridge where the water will be purified through UV rays. RO plant, as our engineer has already pointed out, Etu thakishe Chumukedima te nutun RO plant khulia laga opor te, etia karne imane, alak khobor khan karne sai thakibo Hornbill TV.